KANUKOKA-mi ulappusertussanngorput. Qinersinissarsuarutigineqarmat kommunit akornanni naligiissaarinissaq unitsiinnarneqarpoq. Kommunillu aappaagu aningaasaqarnerat unittuunnginniassammat kattuffik qulaajaatitsisussanngorpoq. Aningaasanik qulakkeerinnissinnaanissamut qulaajaatitsinissamut aalajangiivugut. Sapaatip akunnerani uani Qanoq oqartitsinerput siulliit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput tikitsinnagu allamik aallarniuteqassaagut. NunaOil A/S-imi sipaarniartoqassappat uuliasiortitseqatigiiffiit nunatsinni uuliasiornissamut inniminnereersimasaat sumiiffiit 18-it sukumiisumik malinnaavigineqarsinnaajunnaassapput. Uuliasiorfissatut piukkunnaatillit 18-it akornanni ukua sukumiisumik malinnaavigineqarsinnaajunnaartussat ilagaat. Taava aajuku paffinnik kangerliumanngani. Ujarassiuummi immikkut uuliasiornermi ilisimasallit pingasuusut ataasiinnanngortinneqassappata tamanna kinguneqarnerlussaaq. Qanorluunniit, ila pitsaatigisumik suliniaraluarutta taava ataasiinnarmik, imaattoq. Taamatut ujarassiuumik, uuliasiornermik, tassami immikkut ilisimasallip ataasiinnaap, taakkua blokkit 18-it peqataaffigut, ulluinnarni, iluamik, iserneq tikillugu peqataaffigisinnaanngilai. NunaOilimi sulisut arfineq-marluusut sipaarniarfiginerusugut affaannanngortinneqassappata ujarassiuut uuliasiornermik immikkut ilisimasallit annaanneqassapput. Soorunami, taamatut suliffeqarfik ila, minnerpaaffissanik tikikkaangamiuk sulisut, eqqarsaatigalugit taava aamma, suliap pitsaassusaa apeqquserneqarsinnaalersarpoq. Ujarassiuullu NunaOil A/S-imi atorfeqartinneqartut uuliasiornermik immikkut ilisimasaqartuupput nunani allani uuliasiortuni piumaneqaqisut. Taamatut uagut, immikkut soorlu ilisimasalinnik, atorfinitsitsiniarnitsinni unammillersimasarpagut soorlu, nunani allani taamatut, uuliasiornermut atatillugu ila ujarassiuut, ilisimasallit. Taavalu taakkua soorlu, aningaasarsiat nalingi pakkersimaarniarlugit taava, imaattoq atorfinitsitsisarluta. NunaOil A/S-imik piginnittut tassalu Namminersorlutik Oqartussat ingerlatseqatigiiffimmi sipaarniartoqarnissaanik piumasaqarsimanerat pisortamik oqaloqataaffigineqarsinnaavoq. Piginnittut tassa Namminersorlutik Oqartussat, tamanna kissaatigippassuk taava soorunami allaqquneqarsinnaanngilaq taanna. Taava suliagut, soorunami, allatut ingerlattariaqalersavagut aammalu, ila, pingaarnersiuilluta suli annertunerusumik aamma ingerlatsiartariaqarluta. Taavalu qulequtarisatsinnut. Kommunit akornanni naligiissaarnissaraluaq qinersinissarsuarutigineqarmat unitsiinnarneqarpoq. Taamaakkaluartoq kommunit aningaasaqarnerisa unittuunnginnissaat anguniarlugu 2015-imi aningaasaqarnerisa isumannaarneqarnissaat KANUKOKA-p sulissutigisussanngoraa KANUKOKA-mi siulersuisut aalajangeqqammerpaat. Naak qinersisoqartussanngoraluartoq KANUKOKA suli eqqanaarinnikkusuppoq. Qulakkeerusupparput 2015 kommunini toqqissisimanerusumik ingerlasinnaanissaq. Aningaasanut inatsisaagallartup unitsinneqarallarnera qinersinissarlu siulersuisunit eqqartorneqaqqammerpoq. Suliffissaaleqisut amerliartuinnarnissaata ernumatigineqarnerata saniatigut aningaasaqarneq aamma ernumatigineqarpoq. Unitsitsinerlu kommuninut kinguneqarnerlorujussuarsinnaavoq. Annertoorujussuarmik kommuninut sunniuteqarnissaa ernumagivarput. Taamaattumik KANUKOKA ulapittussanngorpoq. Ingerlatsineq kommunini ingerlaannartussaammat qinersisoqarpat qinersisoqanngippalluunniit aningaasanik qulakkeerinnissinnaanissamut qulaajaatitsinissamut aalajangiivugut. Kommunit novembari naalerpat misissuititik kommunalbestyrelsimi aalajangiiffigisussaavaat. Naalakkersuisut nutaat aallartinnissaanut ukiup affaata missaanik sivisussuseqarsinnaanera sillimmartaarfiginiarneqarpoq. Utaqqiinnassagutta ukiup affaa siulleq piviusunngortitsinissamut affaani kingullermi piffissaq sivikippallaaqimmat. Akileraarnermit, naligiissaarinermit ataatsimoortumillu tapiissutinut kommunit pingaarnerpaatut aningaasaqarnerminni isertitsissutiginerpaasarpaat. Ukioq manna 2014-imut tunngatillugu nalimmassaanermi tunngaviusimasut tunngavigineqarsimasut aallaavigalugit kommunini sulisut KANUKOKA-llu qulaajaanerminni qanoq aaqqiisoqarsimanera aallaavigalugu 15-imut atorsinnaasunik tunngavissanik qulaajaapput, taavalu siulersuisut immikkut ittunik aggersaqqinnerisigut eqqartorneqassaaq taakkua tunngavigineqartut ilumut atorneqarsinnaanersut, taakkualu tunngavigalugit Inatsisartunngortussanut saqqummiussisinnaanersut. Kitaata imartaani saarulliit suli amerlanerusut pisarineqartarnissaat aalisarnermut siunnersuisoqatigiinnit siunnersuutigineqarpoq. Raajartassat sisamaaterummik ikilineqarnissaannut biologit siunnersuutaannut saarullittassat amerlineqarnissaannit siunnersuummik malitseqarpoq. Saarulliit kitaata imartaaniittut raajat ukiumut 80.000 tonsit nerisarisaraat ilimagineqarpoq. Biologilli saarulliit avataata imartaaniittut aappaagumiit pisarineqartarnissaat innersuussutiginngilaat. Matumani saarulleqassutsip suli patajaannerulerseqqaarneqarnissaa qulakkeerneqarusussimammat. I'm born in Ilulissat, 1953. Anton Frederiksen kiisalu kattusseqatigiit partiiat qineqqusaarnissamit takussaassanngillat. Kattusseqatigiimmi partiiat Inatsisartunut qineqqusaartitsinavianngitsoq kattusseqatigiit partiianni siulittaasup nalunaarutigaa. Siorna qinersinermi partii Inatsisartunut isertitaqanngitsoorpoq, tamatumalu kinguneranik qineqqusaartitseqqissappat atsiornerit 964 pissarsiarineqaqqaartussaapput. Tamatuma saniatigut partiit tapiissutinik pissaarpoq aningaasallu katersorniarnissaat nukissamik atuiffiusussaanissaa siulersuisuunerit siumorsinnaareerpaat. Anton Frederiksen qinersisigisaminut qujassuteqartoq tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarpoq. Nå, undskyld. Utoqqatserpunga. Nunatsinni illoqarfinni qulingiluaasuni angallanneq aappaagumiit tassa qaammatit marluk missaat qaangiuppata qanoq isikkoqassanersoq suli nalunarallarpoq. Air Greenlandip Kujataani Qeqertarsuup Tunuani Qaanaamilu Namminersorlutik Oqartussat angallassinermut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutaat ukiortaamiit atuukkunnaartussaammat sulilu massakkumut kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqartoqanngilaq. Taamaalilluni innuttaasut Qaanaami, Qeqertarsuarmi, Qasigiannguani, Kangaatsiami, Qaqortumi, Narsami, Nanortalimmi, Tasiilami Illoqqortoormiunilu ilumut aappaagumiit ilaatigut timmisartortitseqatigiiffik Air Greenlandi aqqutigalugu angallannissamut periarfissaqassanersut suli nalunarallarpoq. Angallannerlu pillugu kiffartuussinissamut isumaqatigiissut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliami ullumi ataatsimiissutigineqaraluarmat aalajangiisoqanngilaq. Innuttaasullu ukiortaareerpat angalarusuttut suli utaqqiuarsinnartariaqarput. Juulliliarusuttut ilagaat Qaqortumi ilinniartoq Ben Pedersen. Tamannali piviusunngunngitsooriaannaavoq. Ja, så bliver jeg sgu da ked af det. Jeg kommer ikke til at se min familie. Jeg har ikke set den i et år. Tamanna ajuusaarutigissavarput. Sisimiunimi ilaquttakka ukioq ataaseq takusimannginnakkit ajuusaarnersaqaaq taamaasappat. Juullimi naappat ukiorlu nutaaq aallartippat ilumut aqqutissaqassanerluni naluaa. Sulimi angallanneq pillugu kiffartuussinissamut isumaqatigiissut nutarterneqanngilaq. Kujataanilu utaqqikatattutuaanngilaq. Inuppassuit saaffiginnittarput nalornillutik, apeqqutissaqarlutik, immaqalu qanoq utaqqikatannerup piani naammagittarunnaarlutik. Inatsisartuni aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap ullumi ataasinngornermi ataatsimiinnerminni qanoq angallannermut isumaqatigiissutit pineqassanersut aalajangiiffiginngilaat. Ataatsimiititaliami siulittaasoq ullumi ataatsimiinnerup kingorna annertunerusumik oqaaseqarusunngitsoq Qanoruumi siuliatigut ima oqarpoq. Tassa aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap sulinera malillugit imaappoq taamatut qinersinissami nalunaaruteqartarneratigut suli ilaasortanik pinngitsoornani tamanik isumaqatigiippiippat aatsaat ingerlanneqarsinnaagami. Angallanneq pillugu kiffartuussinissamut isumaqatigiissutissap qaqugu naammassineqarsinnaanissaa nalunarallartoq qaqugulu ataatsimiissutigineqaqqissanersoq oqaatigisinnaanagu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami siulittaasup Jens Immanuelsenip oqaatigaa. Juulliliarusuttorlu Qaqortumi utaqqiinnartariaqassaaq. Det håber jeg, hvis der er nogen. Neriuppunga billetsit nukupallassanngippat. Billetsimmi akikinnerit aamma ingerlapallattaqigamik. Aningaasaqarnermut, attaveqarnermut, nunamullu namminermut naalakkersuisuugallartoq Vittus Qujaukitsoq angallanneq pillugu kiffartuussinissamut isumaqatigiissut suli aalajangiiffigineqartinnagu oqaaseqarumanngikkallarpoq. Air Greenlandip kiffartuussinerata saniatigut Disko Line aamma Arctic Umiaq Line angallassinermut kiffartuusseqataasut suli isumaqatigiissutigineqarfigineqanngillat. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissummiit oqinnerulaamut saariarta. Peqatigiiffiup Kalaallit Meerartaasut tallimanngormat katersuiniartitsinersuanni iluatsilluartumi aningaasat millioner koruunit sinnerlugit isertinneqarput. Peqatigiiffiullu suliniutaanniit Sapiimmiit aamma takusinnaaviummiit katersat qujamasuutigineqaqaat. Ersaattaaterujussuarniarsigit. Peqatigiiffimmi kalaallit meerartaanni suliniaqataasuulluni katersuiniarnerup iluatsilluarnerujussua tulluusimaarnartorujussuusoq Sapiimmeersoq naliliivoq. Assut tupaallannarpoq taamarsuaq katersat isertitagut annertussuseqarmat. Tassa imatut misiginarluni kalaallit suleqataarusuttut meeqqat inuusuttuaqqanik tunngatillugu assut takutippaat suleqataarusunneq. Royal Greenland ersattaanniarsiuk 20.000 kroner. Suliniutillu meeqqanik isumasioinermik sumiginnaanermillu sammisaqartuusup takusinnaaviuk katersuiniarnermi 1.622.000 koruunit katersorneqarmata tulluusimaarutigineqarpoq. Og helt konkret, så er det forældrene, vi gerne vil nå. Angajoqqaat tikillugit suliniuteqarniarpugut, ilinniusiorniarpugut, angajoqqaat suliniarfiginiarneranni angajoqqaattut aamma nukittorsarneqarniassammata tamannalu timitalerniarparput. Nuan. Katersuiniarnersuarmi aningaasat isertut meeqqanut inuusuttuaqqanullu suliniaqatigiiffimmi Sapiimmi iluaqutaangaatsiassasut Angutimmarik Josefsenip oqaatigaa. Suliatsinni assut oqilisaataangaatsiassapput taakku aningaasat atorsinnaaligassagut. Taava soorlu suliani qanoq ittunik? Katerisimaartartussaagatta ilaatigut, soorlu nuannisartikkusuttaratsigit aamma imaattuinnaannginnami, katerisimaarneq taanna pingaartikkatsigu aamma. Lions Club 40.000 kroner, torrak, hvor er det flot. Sulilluarnissaanut kissaappagut. Uagut suliarput nangillugu aqagu taamaalinerani Qanorooq oqartitseqqissaagut. Tassuugulu silassamik ilimasaarut Kassaaluk Kristiansenip saqqummiutissavaa, unnussiorluarisi.